kisah cinta pada saat masa-masa remaja yang indah dan penuh cerita yang tak akan terlupakan seumur hidup. Sehingga banyak kisah yang menarik diangkat ke dalam film drama percintaan dalam layar lebar. Silent Day Pictures mengangkat kisah cinta remaja dalam film drama berjudul Bad Boy in Love. Namaku Sarah. Ini hari pertamaku sekolah di Bogor. Di setiap sekolah, dan selalu ada cowok yang begini. Yang gantengnya bikin kita mau mati beneran. Lo suka sama dia apa enggak? Kalau emang gue jatuh cinta sama dia, gak mungkin sekarang gue cinta sama lo. Lo juga bukan siapa-siapa gue. Tapi dia juga gak cinta lo. Dan mungkin dia gak akan pernah ngebalas perasaan lo. Harusnya ku sadar. Apaan sih cupu? Gue mau ngaku dosa. Ini punya lo. Baunya lo banget sekarang. Kamu harus jujur sama mereka berdua. Terus yang paling penting, kamu harus jujur sama perasaan kamu. Nanti gue tanya lo anak siapa? Anak Parto siapa? Gua. Pusing lah gua. Happy Valentine. Hari ini Valentine ya? Kalau boleh, saya pengen ajak Sarah pergi sebentar. Jangan malu-malu. Paling cuma 2 jam doang. Lo kenapa ngelakuin semua ini? Tuhan bikin gue jatuh cinta sama lo. Dan sekarang gue baru sadar. Ternyata cinta emang kayak gini. Kayak gimana? Yang aku tak mengerti. Entah itu apa. Setiap kali pikiran berlari. Sebuah film produksi yang diangkat dari karya Ten Lead menyenangkan dan penuh tantangan khas Gen Z dari sutradara Hani R. Saputra. Sutradara Hani R. Saputra merasa takjub dan senang sekali dengan line-up di film ini. Banyak hal baru berkenaan relation era Gen Z yang sangat relatif. Saya percaya pasti banyak yang suka dengan premisnya. Sebut Hani optimis karyanya diterima baik penonton. Film remaja penuh makna ini segera tayang pada tanggal 14 Maret tahun 2024 menjadi suguhan menghibur saat berpuasa di Ramadan mendatang. Alur cerita bad boy dalam percintaan ala penulis Oka Aurora tampak unik, beda dengan film drama remaja lainnya, apalagi diiringi soundtrack yang menarik. Ada Bad Boy Falling in Love dinyanyikan oleh Azhardi sebagai original soundtrack berjudul Mencari Makna yang dinyanyikan Bunga Delia dan soundtrack Dunia Butuh Cinta yang dinyanyikan Claudia Kam.